Fundasaun Mahein husu governu liuhusi Ministru Interiór atu kria lei kona-ba programasaun polisiamentu nian. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bairru Sentrál Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Fevereiru tinan 2025. Iha programa prioridade lima ba instituisaun PNTL nian, ne'ebé implementa hahú husi tinan 2023 to'o tinan 2028, mak hanesan hadi'a jestaun institusionál, presiza iha kooperasaun institusionál ne'ebé di'ak, hadi'a atendimentu públiku, hodi atende konflitu ne'ebé akontese iha públiku, no hametin pás no estabilidade interna. Ikusliu, mak lejizlasaun barak mak presiza halo, tanba daudaun ne'e lei ba programasaun militár iha ona, enkuantu lei ba programasaun polísia nian ladauk iha. Prioridade lima maka hanesan hadi'a jestaun. Kale, hadi'a jestaun institusionál. Hanesan ita dehan katak oinsá maka instituisaun ne'e bele la'o, se PNTL la iha kondisaun ida ne'ebé maka di'ak. Farda la iha. Botas la iha. Mekanizmu internu sira ne'ebé maka iha laran ne'e, instituisaun laran ne'e la iha. Entaun, ne'e problema boot ba instituisaun. Tanba ne'e maka kontinua nafatin, i sai prioridade ida ne'ebé maka importante, ne'e mak hadi'a jestaun institusionál. Kooperasaun institusionál. Kooperasaun, ita presiza kooperasaun institusionál sira ne'ebé maka di'ak. Kooperasaun ho, ohin ita bele, kooperasaun bele esterna no internu. Hanesan esterna ne'e ho kooperasaun hanesan ho PCIC, ho F-FDTL. Esterna ne'e ho kooperasaun ho Polri, kooperasaun ho Polísia Austrália, ho polísia rai seluk. Seluk fali mós hadi'a atendimentu públiku. Bainhira kuandu iha bairru sira ne'ebé maka imi haree, iha konflitu ne'ebá, polísia, ema telefone ba polísia ninia atendimentu ne'e di'ak ka lae. Ida-ne'e daudaun ne'e mós prosesu hela kontinua nafatin atu hadi'a atendimentu públiku. Ikusliu maka nafatin kontinua hametin pás no estabilidade seguransa interna. Iha lejizlasaun barak ne'ebé maka ita presiza halo. To'o daudaun ita iha ona ba militár ne'e, ita iha ona lei programasaun militár. Mas to'o agora ita seidauk iha lei programasaun polísia. Ne'e ka lae? Polísia sira barak ne'e tinan barak servisu ona, sira la hatene katak sira-nia pangkat ne'e bainhira, sira-nia be promosaun diviza ne'e bainhira maka promove. Sira la hatene. Tanba ne'e, Fundasaun Mahein rekomenda ba Ministru Interiór atu kria polítika seguransa nasionál, hodi organiza instituisaun ne'ebé toma konta ba seguransa, hanesan PNTL, F-FDTL, no bombeirus no instituisaun seluk. Rekomendasaun primeiru maka ida-ne'e, husu ba governu ka Ministru Interiór komesa kria ona polítika seguransa nasionál. Polítika seguransa nasionál ne'e para atu gia ita, ita bele organiza ita-nia instituisaun seguransa, instituisaun sira ne'ebé maka toma konta ba seguransa. Hanesan PNTL, F-FDTL, bombeirus, no instituisaun sira seluk, husi aspetu asuntu ne'ebé maka fó jestaun polítika, nune'e mós operasionál nian. Ne'e primeiru. Segundu, ba PNTL, tenke kria ona lei programasaun PNTL. Para atu hatene didi'ak, hanesan programa prioridade lima ne'ebé maka prevee iha 2023 ou 2028 ne'e, ne'e bazeia ba diskusaun jerál ne'ebé maka iha, mas seidauk iha lei programasaun ida ne'ebé maka bele sai matadalan ba sira. Tanba ne'e maka tenke hanoin ona ida-ne'e. Programasaun atu polisiál, polisiamentu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.